Нарӑсӑн 21-мӗшӗнче ҫӗршывра тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑхӑн хӑйӗн юмахӗ, сӑнарӗ. Вӗсемпе кӗнекере паллашма пулать, ламран лама куҫса пыракан пуянлӑх ку. Пӗтӗм тӗнчери тӑван чӗлхе кунне халалласа Шупашкар районӗнчи Ясна этнокомплексра вӑй хуракансем халапри сӑнарсемпе тӗплӗнрех паллаштарма тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та Хӗлле сывӑ пул фестивале канмалли кунсенче халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Паллах, кӑшӑллӑ вируса пула хӑнасен шучӗ 50 ҫынран иртмерӗ. Илӗртӳллӗ юрӑ-кӗвӗ, хаваслӑ ташӑ пурне те пӗр тӗвве пухрӗ. Марийский Дед Мороз йышты кугуза. Марийская Снегурочка, Лум Идор. Чувашская Снегурочка Юрпике. Чувашский Дед Мороз, Хӗл Мучи. Удмуртсен тол бабайпа лымыныл, шур сухаллӑ асамҫӑн пулӑшуҫи уява пухӑннисене тӳрех тӗрлӗ вӑйӑ выляттарчӗҫ. Малтанах тӗл перекенсем ӑмӑртрӗҫ. Шӑнтап тесе хӑратакан Хӗл Мучипе Юр пикерен те тарса пытанакансем хаваслӑ, енчен енне чупма пуҫларӗҫ. Никамӑн та шӑннӑ кӳлӗпе пулса тӑрас килмест-ҫке. Эпир кунта пӗрремӗш раз питӗ килӗшрӗ уяв. Тата нумайрах ытларах ҫавӑн пек уяв пулсассӑн ҫынсем валли питӗ аван пулатчӗ. Эпир кунта пӗрремӗш раз анчах мар. Эпир кунта яланах Уявсене килсе ҫӳретпӗр. Паян халь Хӗл Мучисемпеле, ытти регионсенчи Хӗл Мучисемпе паллашма килтӗмӗр. Эпӗ пӗччен килмерӗм, мӑнуксемпе килтӗм. Ман мӑнуксене Даниилпала Давид тесе чӗнеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем килеймен пирки эпир те ку уявран юлас мар терӗмӗр. Ҫавӑн пекех каласа хӑварасшӑн руководительсене тав тесе каласшӑн, ҫавӑн пек халӑхсене пуҫтарса пире ачасене пуҫтарса савӑнтарма май тупнӑшӑн чунтан-чӗререн юратса пирӗн атьсене, мӑнуксене, пуласлӑхсене ҫакӑн пек юрату, ырлӑх эпир парса, кӑтартса хӑварнишӗн тав тӑвасшӑн. Яланах ҫакӑн пек юратупа пурӑнасчӗ, вӑрӑм кун-ҫул пурӑнасчӗ, туслӑ пурӑнасчӗ. Дед Мороз та чупса тухрӗ вӑйӑ лапамне. Вӑл уява пухӑннисене сывлӑх ҫирӗплетме чӗнчӗ. Тӳрех пурне те шывпа сапма пуҫларӗ. Молодцы, красавчики! Тавах Чӑваш Ен, питӗ лайӑх, аван. Ҫут ҫанталӑкпа паллашатпӑр. Тӑван чӗлхе кунне уявлама пухӑннисем пӗр картана пухӑнса Хӗл Мучи юррине юрларӗҫ, Ҫил ачисем спектакль лартрӗҫ. Эпир Хӗл Мучисемпе канашласа маршрут йӗркелерӗмӗр. Вӑл Волга-Вятка тӑрӑхӗнче пурӑнакан Хӗл Мучисене пурӑнакан вырӑнсене пӗрлештерет. Ҫак маршрут кӑҫал декабрь уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пуҫланать. Пурте кӗтсе илетпӗр. Унтан тӗрлӗ халӑх Хӗл Мучийӗ кашни хӑйӗн ҫуртӗнче ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Ҫӗршыври туризма аталантарас тӗллевпе малашне Раҫҫейри хӗллехи асамҫӑсем проект кӑҫалхи раштав уйӑхӗнчен хута каять теҫҫӗ уява йӗркелекенсем. Тӗрлӗ халӑх культурипе тата анлӑрах паллашма пулӑшасса шанаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Павел Иритков.